kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTuber dimanapun Anda berada. Pada kesempatan kali ini saya tidak pergi memancing dikarenakan ada kesibukan yang lain. Nah, pada kesempatan kali ini dari semalam angin sangat besar bos, sehingga saya nggak bisa tidur. Dari jam 12 malam sampai pagi ini angin belum berhenti sebentar, kemudian gede lagi. Nah, ini kayak seperti penampakan badai debu dari lahan pertanian. Itu kan gunung dibuka buat lahan pertanian, mungkin karena lama nggak hujan. Terus ketebak angin kenceng, jadinya ya seperti gitu badai. Nah, kalau di sebelah sini nggak ada, cuman kelihatannya banyak pohon yang tumbang. Nah, di sebelah sini tuh. Nah, kalau di sana kelihatan banget, mungkin arah tebakan anginnya ke arah sana ya. Tuh. Ini juga perasaan perih di mata gitu bos, perih gitu, mungkin karena debu-debu itu ya. Tuh debu-debu udah lama nggak diguyur hujan, sama dikasih angin besar jadinya penuh debu. Oh, itu ada sebagian pohon yang tumbang bos. Ada pohon yang tumbang. Ini dari jam 12 malam angin besar sampai pagi masih besar. Mudah-mudahan anginnya cepat kecil ya bos. Semalam saya nggak bisa tidur. Ya Allah, mudah-mudahan cepat kecil anginnya. Oh, mana tumbang. Kaget bos, kaget. Wah. Atap pada berterbangan. Oh, makin kenceng makin tebal. Oke lah. Oke bos, doain ya, mudah-mudahan anginnya cepat kecil, mudah-mudahan nggak gede lagi. Dari semalam saya nggak bisa tidur nih bos. Genting jatuh. Mau dari atap nih bos. Ini juga dari atas. Oke bos, lainnya mudah-mudahan cepet kecil anginnya.